Gotigana nayio, nigo bono aborokigwa ase esukuru y'oboroso ya Itibo y'ogotoka ase wodi ya Monyerero ime ya Marani, ebunge ya Tuchache North babwate ekebako egokeria kobwatekana nogosirwa ande nase okoigwa ebitambaa bi'obochenu korwa ase ekeombe kia ya Joshua Nyarechi. Koreng'ana nekeombe eke nigo giatebire buna nenchera eyemo bagendererete gosira abana abanyaroka abwo bono bare chisukuru chi'oboroso ase okoenderera kobwatokera ebitambaa bi'obochenu. Nonya nabo gati y'abana abwo nigo bagokera egetambo kerekio aase bakiariganirie kianda gia ikomi. Ase ogotoa towels, togosaba naende esukuru chiino. Kupitia maisha yenye ni ngumu, tunabaki nyumbani, hatuji shule. Sasa, sasa tuko nazo, tutaweza kuwa shuleni kila siku. Rero twabaeire ebitambaa bi'obochenu, twabaeire endagera buna omochere, amafuta ye ching'eni, twarure chi chicharts ase abana baria abasinini, togosaba abana banyare koba bakobera esukuru amatuko onsi, ekiagera ebitambaa ebi kanya nabio bibachandete. Ninde nokwegena ng'a at least bono abana aba ngochia bare gokora buya ase amasomo abo, mbari gochia komiss. Ekiagera amatuko amange okonyora abana aba, ekero batabwati ebitambaa ebi, bare ase amatuko abo, okonyora bakomiss. Eyio eko ekoorokia ng'a onye na amasomo abo mbaigokora buya.